Assam MLA tumpen aruni phaying koi rai siarni Assam Assembly sai hemalong seme kedeng pon. Lasso seme kedeng pon along Karbi long pen bang pho MLA tumta Karbi Lamet si seme deng pon lo. Assam Assembly hemkang tiralong Karbi Lamet seme kedeng ke non hello kiching silo. Nili tuliram rong hang Assam Legislative Assembly abang phu nangmansi arnam hemphu mukrang pida singja amen en pen seme deng lo. Arona teng pen kason se Bharat kachari aron alo aphan nili ingthir et pen ingthirjir pen kroipo anparta nili MLA ki khibom esek madu aphanta ning ke ho ning klar sa pen si la pen ke ning ke ho ning kete ave pin pen ning klar sa pen si nili arpu ateng pen raraphan claim pipo la penang parta nili arnamamen hemphu mukrang pira singya en pen pini seme deng ponlo kardom Laki MLA mate KACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kedam tang ning kanisia prang pen Karbi Lamet ta official deng ponangji pukabor I pensi kichunlo. Lasinon pen ki Assam alota Karbi Lamet chithang dunpo. Lapuson mesenasai ke claim pon thekapot Karbi Lamet Amei tiripi mai phukhor singing ti pen kachoro pajirpon. Long pen kedeng ang deng arnito labang so seme kedeng aput Karbi Lamet ilikum MLA bangko ang bangke Dr. Tuliram Ronghang sar sudo rongkar sar lunsing keron Dr. Abid keron lapen sangti soterangti alang di cuma bang ini assembly long Assam Assembly seme kedeng long Karbi Lamet seme kedeng la support sini itu ning karong nang cepaklan ni apang sinang ditumpan ini nang topalo la si la pulo ini tung Karbi Lamet la pen Karbi kepan ini arni ke kurkimu along isi arni ke ni nang kili la som sini itu matalo ateke Karbi yang long amhang ketek ini an bangke kan kerok tiket kepleng la pulo taso aphuthak ini bangke Karbi Lamet official language manlo la MLA mate KACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kabor iponsi Karbi Lamet official padeng ponlo. Lasinon ke ajar sai hemalong le alo pidamji pusitami Karbi Lamet ke tok ponsi kimi lapen hithi kulat sai hemalong ta tarpang thekalong Karbi Lamet tok ponra bracket pen areng ke lokalam tok bom tu asonsi kimi ji pusi Karbi Lamet Amei tiripi kongchun bang on teron pen ningji pon tu lapen nili arpu kiki ke khan esek ke plak ke plek ning ke ho abe kidun ke langret amu klem kelo anparta Nili lunsing teron Assam Legislative Assembly abang punang mansi arnamamen pen en pen seme denglo arona teng pen kasonse Bharat kachari aron alu aphan nili ingthirjir pen kroipo Nili nisoterangpi Assam Legislative Assembly abang pinang mansi arnamamen en pen seme denglo arona teng pen kasonse Bharat kachari aron alu aphan nili ingthirjir pen kroipo Nili Dr. Habiteron Assam Legislative Assembly abang pu nang mansi arnamamen en pen seme denglo arona teng pen kasonse Bharat kachari aron alu aphan nili ingthir lapen News report KTV News.